Reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze bakunzi bacu ba Deep News TV, twizere ko mumeze neza cyane mu bice byose muherereyemo bigiye bitandukanye. Tugarutse rero kubagezaho amakuru barimo aragenda avugwa hirya no hino ku isi, ariko cyane cyane ari breaking news. Inkuru rero irimo iragenda igarukwaho mu bitangazamakuru bya hano mu Rwanda ni inkuru ya Yamano. Kuri ubu ngubu iravuga ko RIB yamaze guta muri yombi undi muntu wacuruzaga amashusho y'urukozasoni ya Yamano, bwari arimo aratera akabariro n'umukunzi we. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi Ishimwe François Xavier ukurikiranwe kwishyuza abantu amafaranga kugira ngo abahe amashusho y'urukozasoni agaragaramo Yamano n'umukunzi we Uwineza Diane barimo baratera akabariro. Uyu yafashwe tariki ya 18 Ugushyingo 2025 mu gihe iperereza ryari gikomeje kuba afite uruhare mu gukwirakwiza ayo mashusho. RIB ivuga ko dosiye y'abafashwe aribo Kalisa John uzwi nka K John, Ishimwe Patrick uzwi nka Pazoman yamaze koherezwa mu bushinjacyaha kwa 14 Ugushyingo 2025. Aba bombi bakurikiranweho gusakaza amashusho y'Yamano ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'ikirego cyatanzwe ku itariki 9 Ugushyingo 2025. Pazoman niwe wafashwe bwa mbere kwa 11 Ugushyingo 2025, naho Kalisa John uzwi nka K John akurikiraho kwa 14 Ugushyingo 2025. RIB yavuga ko iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane buri wese wagize uruhare mu gukwirakwiza ayo mashusho y'urukozasoni, ibikorwa binyuranyije n'amategeko. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry yaburiye urubyiruko ku ngaruka zo kwifata amashusho bari mu bikorwa by'ubusambanyi no kuyabika cyangwa kuyahererekanya, kuko bishobora gushyira ubuzima bwabo mu byago, kubatera isoni no kubambura icyizere muri sosiyete. Bakunzi bacu rero ba Deep News TV, mu nkundire twebwe dusoreze hano n'izi breaking news ziba zigezweho aka kanya. Icyo tubasabye ni kimwe gusa, mure munsi y'amakuru murabona ahantu handitse ijambo subscribe cyangwa sabone, kugira ngo nyine ujye uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa umunsi ku munsi. Mukomeze mugire ibihe byiza.